Hola amigos y amigas, bienvenidos de nuevo a Lucas. Aquí otro vídeo más de los que teníamos pendientes de editar para la sección de tutoriales. Muy pronto nos pondremos al día con las demás secciones. Estamos preparando todo el contenido y espero que os suscribáis y estéis atentos para que nos deis vuestra opinión. Como veis, aquí tenéis una Citroën Sara Picasso a la que le hemos cambiado los discos y las pastillas de freno delanteras. Lo primero que hemos hecho es asegurar bien el coche, quitar la rueda y a continuación la pinza de freno. No lleva mucha complicación, pero sí que en algún momento quizá una maza de goma nos ayude a darle algún golpecito para que vaya cogiendo juego y las piezas salgan con mayor facilidad. Si los tornillos ofrecen mucha resistencia, siempre puedes utilizar algún aflojatornillos antes de ejercer presión sobre ellos. Recuerda que si la herramienta es de mala calidad, podrás estropear el tornillo. Este es uno de esos casos en los que lo barato sale caro. Aquí tenemos las pastillas de freno antiguas. Extraerlas no tiene ninguna complicación. Recuerda dejar tu comentario y darnos tu opinión. Es muy importante para nosotros. Vamos a quitar los dos tornillos que sujetan el disco al buje. Utilizad de nuevo la maza de goma para darle unos golpes al interior del disco y que salga más fácilmente. Y si quieres saber todo lo que tenemos preparado para subir próximamente a las distintas secciones, suscríbete y quédate con nosotros, seguro que te va a interesar. Os recomiendo utilizar un gato para meter el pistón hacia adentro, puesto que necesitaremos que esté totalmente introducido para poder meter el disco junto con las pastillas. A partir de este punto empieza el proceso de montaje del nuevo kit. Ponemos el disco y lo fijamos con los tornillos al buje. Tendremos que apretarlos bien, pero con cuidado de no pasar el tornillo, ya que no son los que van a soportar la mayor presión. En los que vienen a continuación, sí recomiendo poner fijatornillos, ya que son los que soportan la mayor presión. Como veis, hemos montado las pastillas y el haber introducido el pistón hasta el fondo, ahora nos permite, como hemos dicho, tener el margen suficiente. No os preocupéis por apretar demasiado los tornillos ahora. Cuando todo esté montado, será mucho más fácil apretar con mayor fuerza. Abrimos las pastillas todo lo posible y creamos el hueco para a continuación poner la pinza en su sitio. Como veis, otro sencillo tutorial que se puede hacer con herramienta que todos tenemos en casa. Siempre prestando la mayor atención a la seguridad, fijando el coche sobre caballetes u objetos que sean destinados para ese uso. Recordad ahora sí, apretar los tornillos con bastante fuerza, puesto que sí que son los que soportarán toda la presión. Con esto, poco más que añadir. Habrá que comprobar que el líquido de frenos esté en su correcto nivel y apretar el freno unas 2 o 3 veces hasta que vuelva a coger su posición natural. Y muy importante, tener cuidado en las primeras frenadas, ya que no son efectivas hasta que la pastilla y el disco se va acoplando y rodando unos kilómetros. Y con esto nos despedimos hasta el siguiente vídeo, que será esta misma tarde. ¡Un abrazo!